Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Ангельския сыны на крове Твоем, и стрегощи о мертвеша и стоявше, Мария во гробе, ищущи пречистаго Тела Твоего, пленил еси ад, не искусився от него, встретил еси Деву, даруяй живот, воскреси из мертвых, Господи, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Агнеца Твоя, Иисусе, Екатерина зовет велиим гласом: Тебе женишем люблю и Тебе ищущи страдальчествую, и распинаюся, и погребаюся крещению Твоему, и стражду Тебе ради, яко да царствую к Тебе, и умираю за Тя, да изживу с Тобою. Но яко жертву непорочную приими мя, с любовию пожершуюся Тебе, Твоя молитвами яко милости спаси души наша, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Днесь благоволения Божия Предображение и человеков спасения проповедание в храме Божием Дева является и Христа всем предвозвещает. Той и мы велегласно возопим: Радуйся, смотрения Зиждителево исполнение. Паки пак смирно Господа рази помолим. Господи, помилуй. Помилуй, не запази, Боже, свою благодать. Господи, помилуй. Помянем святых, Пресвятаго, Пречистаго, Преблагословенного, Славного нашего Богородицы Девы Марии. Пресвятая Богородице, спаси нас. Внега сами себе и един другого, телеса и живота Христа Богу да отдадим. Господи. Защато Твое властая Твое, Царство Твое, сила Твоя, слава Тебе, Отца и Сына и Святаго Духа, сега и винаги и во веки веков. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Ангельский собор удивися, зря Тебе, смерти пленившася, смертную же, Спасе, крепость разоривша и собою Адама воздвигша, и от ада вся свободша. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Почто мира с милостивными слезами ученицы растворяете, вместаемся во гробе, Ангел Мироносица предаше, видите ви гроб и уразумеете, Спас бо воскресе. воскресе от гроба. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Зеву рано мироносицы течаху ко гробу Твоему ридающия, но предстат ми ангел и рече: ридания время престане плачите, воскресе ми еже апостол рците. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Мироносицы жени в мири пришедшия ко гробу Твоему, о Спасе, ридаху. Ангел же к ним рече глаголя: что смертвим и живаго помышляете, яко Бог бо воскресе от гроба. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Поклонимся Отцу и Его Сынови и Святому Духу, Святей Троице во едином существе, Серафими зовуще: Свят, свят, свят еси, Господи, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Жизнодавце рочи, греха Дево Адама избавила еси, радость Еве печали вместо подала еси, падшия же от жизни всей направи, из Тебе воплотився Бог и человек. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки пак смиренно Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй ни, запази по уши Своята благодать. Господи, помилуй. Като поминем заедно с всички свети Пресветата, Пречиста, Преблагословенна, Сонна Владичица наша Богородица и Приснодева Мария. Святая Богородице, спаси нас. Нека сами себе си и други, целия си живот на Христа Бога да отдадем. Господи. Защото се благослови Твоето име и се прослави Твоето Царство, на Отца и Сына и Святия Дух, сега и винаги, во веки веков. Аминь. На небо очи мои возвожу, к Тебе злобе ущедри мя, да живу в Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Помилуй нас, уничиженных, устрояя благо потребныя Твоя сосуды славы. И сега и винаги, и во веки веков. Аминь. Святому Духу всякая всеспасителна явина, аще коему сей по достоянию Дух не скоро вземлет от земли, восперяет, возрождает, устрояет горе. Прокимен, глас шести. Господи, воздвигни силу Твою и прииди, во еже спасти нас. Господи, воздвигни силу Твою и прииди воеже спасти нас. Господи, воздвигни силу Твою и прииди воеже спасти нас. Живоначалною дланию умершии от мрачных удоволий Жизнодавец воскресив все Христос Бог, воскресение подаде человеческому роду, есть бо всех Спаситель, воскресение и живот, и Бог всех. Крест и погребение Твое, Жизнодавче, воспеваем вернии и покланяемся, яко ад связал еси, Безсмертне, яко Бог всесильный, и мертвия со воскресил еси, и врата смертная сокрушил еси, и державу адову низложил еси, яко Бог. Темже единороднии славословим Тя любовию воскресшаго и низложившаго вражию державу всепагубную, и всех воскресившаго в Тя веровавших, и мир избавившаго от стрел змииных и от прелести вражия, яко Бог всех. В 24-т ден на месец ноември, 13-та неделя след неделя подир Въздвижение, празнуваме паметта на светата великомъченица Екатерина и на светия великомъченик Меркурий. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Христос рождается, славите! Христос с небес рождится, Христос на земли возродится. Пойте Господеви, вся земля, и веселие воспойте, людие, яко прославися. Прежде век от Отца рожденному, нетленно Сыну, и последняя от Девы воплощенному, безсеменно Христу Богу возопим: Воскресси, Бог наш, свят еси, Господи. Жеза из корене Иессеева и цвет от него, Христе, от Девы прозябал еси, изгори хвальны, при осенения чаши пришел еси во плоться, от неискусоможния, невещественный Боже, слава силе Твоей, Господи. Бог си мира, Отец щедрот, великаго совета Твоего, Огреннаго крещения не убояшася, но посреди пламени стояще пояшу: Отце Боже, благословен еси. Твари, благослови, поклоняйся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. Чуда преестественнаго разодателная, изобрази безобраз, не бояше прияд паритрония, яко ниже огън Божества тебе гнюже, ни те отробу. Те воспевающе воспоем, да благословит Творца Господа и превозносит во вся веки. Господу се помолим. Господи, помилуй. Защото си свят, Боже наш, и сърци Ти пребъдваш, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, воздаваме слава сега и винаги и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. За да се удостоим да изслушаме Светото Евангелие, Господа Бога да молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй ни. Премъдрост, да застанем прави, за да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички. И духови твоему. От Матея Светото Евангелие ще се прочете. Слава на Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В онова време 11-те ученици отидоха в Галилея, на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори им и рече: Даден ми е всяка власт на небето и на земята. И тъй идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всички дни, до свършека на света. Амин. Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на Светия Господ. Исус, който едничък е безгрешен, на Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето свето възкресение възпяваме и славим. Защото Ти си наш Бог, освен Тебе другиго не знаем, и с Твоето име се именуваме. Дойдете всички верни да се поклоним на светото Христово възкресение, защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйки Господа, нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той претърпя разпятие със смърт, смъртта разруши. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме омий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях. Защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист, омий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето Си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето Си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение, тогава на Твой олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами апостолов милостиве, очисти множества согрешений наших, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, милостиве, очисти множества согрешений наших. Помилуй ме, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Воскрес Иисус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вечный и велию милость. Спаси, Боже, Твоя народ и благослови Твоето наследие, посети Твой свят с милост и щедрост, утвърди селата на православните християни, изпрати върху тях Твоите богати милости. По молитвите на Всепречистата наша Владичица Богородица Приснодева Мария, със силата на честния и щурящ кръст, по застъпничеството на честните и безсмъртни небесни сили, по молитвите на честния славен пророк, Предтеча и Кръстителя Иоанн, на светите славни всехвални апостоли, на светите славни духопобедни мъченици, на преподобните богоносни наши отци, на светите наши отци вселенски учители, светители Василий Великий, Григорий Богослов, Иоанн Златоуст, на светите наши отци равноапостолни, светители Кирил и Методий и техните свети ученици Климент и Нон Охридски чудотворец, Савва Хорасан Гевария, на светия благоверен цар Борис Михаил Покръстител български, на светия наш отец Иоанн Пустонимщител, руски чудотворец, на светите наши отци Иларион, епископ Мангрински, Евтимий, патриарх Търновски, Софроний, епископ Врачански, на преподобните богоносни наши отци Гавриил Лесковски, Йоаким Осоговски, Прохор Пшински, Теодосий Търновски, Паисий Хилендарски, на светите славни духопобедни мъченици Георгий Победоносец и Димитрий Мироточиви, на светите мъченици Георгий, Георгий и Николай Софийски и на преподобната наша Петка Параскева, на святите праведни богоотци Иоакима и Анны, на святимученица Екатерина, святомученик великомученик Меркурий и на светите праведни, чиято память чествуваме, и на всички свети, молим Ти, многомилостиви Господи, чуй нас грешните, които Ти се молим, и ни помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. По милости и щедростите на единородния Твой Син, с Когото си благословен, заедно с Пресветия, Благия и Животворящия Твой Дух, сега и винаги, во веки веков. Аминь. Богородицу и Матерь света песнь возвеличим. Ангелем одеян Пречистыя, зряще удивишася, яко Дева прииде во святая святых. Ангелем одеян Всечистыя, зряще удивишася, яко со славою прииде во святая святых. Ангелем одеян Деви, зряще удивишася, яко преславно прииде во святая святых. Ангели и человеци, Деви вхождение почтим, яко со славою прииде во святая святых. Ангелем одеян Деви, зряще удивишася, яко богоугодне прииде во святая святых. Ангели, взыграйте со святыми, Деви, ликостройте, Богоотроковица прииде во святая святых. Величай, душе моя, приведенную в храм Господень и благословенную руками иерейными. Таинство странное вижу и преславное небо вертеп, престол Херувимский, Деву, ясли вместилище, нимже возлежене вместими Христос Бог, Егоже воспевающе величаем. Свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, возносите Господа Бога нашего и покланяйтеся подножию ногу Его, яко свято. Со ученики взыде на гору Галилейскую, верою Христа видети, глаголюща: Власть прияти вышних Тако очит крещати во имя Отца и Сына и Святаго Духа, яси ки вся и пребывати со сторонники, якоже обещася до скончания века. Боже, мя ема мудровали ме, Жено Дево Екатерино, се честная, страстотерпце, славо философов хитрость обозе обличила еси, яко буйство сущто и паснь, се непорочную истинну Матерь Божию, помощницу стяжавши. И сега и винаги, и во веки веков. Аминь. Йоже требле предвозвести пророческое сословие, ставлю имже за искренша и неиссекомую гору Марию, Богоотропицу, верну да восхвалим. Днесь Богородица во Святая Святых воспитатися Господу. Всяко дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его, вышних, Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангели Его, хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Сотворити в них суд написан, слава сия будет всем преподобным Его. Крест Твой, Господи, жизнь и воскресение людем Твоим есть, и надеющимся нам. Тебе, воскресшаго Бога нашего, поем: помилуй нас. Хвалите Господа во святых Его, хвалите Его во утверждении сил Его. Погребение Твое, Владыко, рай отверзе роду человеческому. воскресения избавившеся, Тебе, воскресшаго Бога нашего, поем: Помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Житие невещественно напивши, судище безбожно достигши, стала еси победоносице. Екатерино честная, цветоносящих Божию светлость и божественною мощию одеяна, обвинению мучительному полагавася еси. Иритарос покорила еси боесловныя речи и много страдавная. На гору учеником идущи, за земное вознесение предстал Господь. И поклонившеся Ему, и дальныя власти научившеся, под небесною посылахуся проповедати, еже из мертвых воскресение, еже на небеса восшествие, имже и во веки пребывати не должны, обещася Христос.